Ay yuqarida lahum, dan bagi wali mereka itu, bahwa geupeumeutuah laba bagi mereka itu. Meunyoe geujok lé wali jeuet, ata aneuk miet, ata aneuk geuh. Nah, aneuk geuh nyan na péng, geucok péng aneuk geuh, geupeumeutuah laba bak gob. Nyan, atau péng ureueng pungo lah. Nyan, nyan urusan wali. Wa ay yastaqilla al-amilu bil amali liyatamakkana minal amali mata syaa, dan bahwa terasing, artinya oleh orang yang bekerja dengan bekerja, supaya bahwa mungkin ia daripada bekerja kapan-kapan yang dikehendak. Nah, nyan geusyarat lom ureueng nyang beukeureuja bunoe nyang tayue dua laba, beumeukleh buet ngon geutanyoe. Nah, bèk meusapat-sapat, bèk geutanyoe pih roh keunan. Nah, meunyoe roh geutanyoe keunan, han jeuet keureuja. Nah, meutheun-meutheun lah. Meutheun-meutheun ngon geutanyoe. Nah, jih beujeuet keureuja kiban nyang galak droe jih. Asai beuahli bidang meuniaga. Ya, meunan kan. Meuhan dan tanyong bak tanyoe ilèe kan. Bak trok barang, peue nyan lôn bloe peue bèk. Ya, meunan kan. Jadi, hék susah jih. Jadi, tapeuleueh laju meunan? Tapeuleueh bèk taikat kan. Nyoe taikat kan ka teubatas kan. Leupah. Nyoe, jadi bèk pernah kheun meutheun ngon geutanyoe keureuja jih lah. Ya, meunyoe meutheun kan hék kan. Ya, kan lagèe geutanyoe ba moto di likot tanyoe na ureueng leubeh carông lom kan. Nyan kon tamah jeuet, tamah bangai kan. Ya, baik. Jadi, meunyoe sidroe teuh kan laén. Sidroe teuh dak rôh-rôh lam uruek, anteuk hana soe kheun, kan. Meunyoe na ureueng carông, geutanyoe imum cit, kan. Geutanyoe jeuet tabacut Fatihah. Kadang teuh imum, na ureueng nyang gèt jeuet likot teuh. Nyan tamah jeuet Fatihah. Ya, bak tapeugèt-peugèt, meusikrek harôh lé, kan. Ya, meunan di, meunan cit bak bloe peubloe bunoe, kan. Ya, bak ta-eu lé geutanyoe, nyan paih tabloe barang nyan, na keuntungan. Tapi kareuna ka tatanyong bunoe bak po péng, geukheun bèk kabloe kheun. Gobnyan hana gèt jeuet keu. Na gèt jeuet geutanyoe kan. Meuhan tajeuet bloe geutanyoe. Ya, meunan akhé buet ka beungèh teuh kan. Ha, ék takeureuja lé ata gobnyan. Nyoe han jeuet, jéh han jeuet. Ya, meunan ka jih meukleh urusan droe kan. Ya, meunan. Eunteuk lagèe janji eunteuk, padum uroe sigoe peutupat keunira, peue siuroe sigoe, peue 3 minggu sigoe, peue sibuleuen sigoe, nyan meunan jih. Fala yasihu syartu amali ghairihi ma'ahu, maka tidak sah oleh syarat bekerja lainnya besertanya, nyan sah, kan? Tasyarat ikeureuja sigoe tanyoe, sajan tanyoe. Nyoe pat péng tajak meudua laba, tapi keureuja sajan lôn, nyan beurôh lôn-lôn, nyan han sah. Li'anna inqisamil amali yaqtadi inqisamil yadi, karena bahwa sungguh membagi kerja dikehendaki membagi tangan. Ya, bah meunyoe ka tabagi kerja lagèe pembahagian tangan, geutanyoe na kuasa inan, di jih pih na. Wa yasihu syartu i'anati mamlukil maliki lahu fil amal. Dan sah oleh syarat bantu mamluk, lamiet. Lamiet si malik baginya pada bekerja. Beurôh lamiet geutanyoe jeuet. Ya, bang, nyoe pat modal 10 juta tajak meuniaga. Nah, teuma lôn bi lamiet-lamiet lôn keu ngon keuh. Nah, keu ngon bantu kah. Nyang lagèe Khadijah jok lamiet keu ngon Nabi. Nyan jeuet. Kadang barang brat-brat that tabloe. Nah, mungken ék tabeuet nyang hana bantuan. Nah, sabab lamiet nyoe hai jeuet atô geutanyoe, talo jih. Wala yadun lil mamluki li'annahu malun. Dan tidak ada kekuasaan bagi lamiet, bagi mamluk. Karena bahsungguhnya lamiet itu harta. Nah, sabab jeuet lamiet keu ngon teuh, sabab lamiet nyan jih hana kekuasaan bak jih. Jih nyan harta said, harta po lamiet. Fayaj'alu amaluhu tab'an lil mali, maka jadilah usahanya mengikut bagi harta. Jih lagée harta cit. Ya, lagée tababa harta sajan geutanyoe nah. Ya, atau harta meukeue. Keu bak lé po péng, pat modal neujak usaha, ya, nyoe pat honda-honda ngon ija. Jadi, nyang keumeunan contoh lamiet bunoe. Lagée honda meunan kira-kira jih. Nah, nyan lamiet harta said. Honda pih harta, geujok péng ngon tameuniaga, geujok kendaraan ngon tajak-jak. Nah, nyang meunan jih. Kon han jak kheun lé kendaraan teuh kan. Nyan bék kabloe kheun kan. Nyoe musu kendaraan pih beureutoh teun daplueng. Nyang bukai musu jih kan. Nyan meunan jih. Buka bi. Nyoe nyan kheun lamiet. Nyoe tanyoe teuntèe na ngon sidroe jeuet. Kiban? Untuk keu ngon jih. Han jeuet meunurot inoe meunyoe kon lamiet kan. Beulamiet cit. Sabab ngon sadum keukuatan teuh kan. Nah, teuwoe lapor teuh. Lapor bak kan, bak ureueng jok péng. Beupané laba nyan kan. Teutrok barang göt ka hana geubloe. Aku peugah ilôn kuyue bloe, han geupatéh. Ka masalah lom kan. Takheun sigoe dua goe han geudeungoe kan. Ka sabe-sabe ka geudeungoe keudroe geuh. Nah, meunan jih. Wa li anna dzalika la yamna'u istiqlalu amil. Dan karena bahsungguh demikian, tidak tertegah terasing bekerja. Jadi, lamiet bunoe han tertegah, han meutheun buet ureueng bekerja. Nah, tanyoe pih hana yo teumeunya lamiet kan. Tapi meunyoe ngon jih atau dicaya jih jok, nyan yo teubacut. Nah, meunan. Wa syartuhu ayyakuna ma'luman bi ru'yatin aw wasfin. Dan disyaratkan akannya bahwa ada ia, ianya, yang dikerja itu maklum dengan kalon atau dengan sifat. Ya, maka disyaratkan akannya, akannya ureueng yang bekerja itu maklum dengan dilihat atau dengan sifat. Nyan toh ureueng nyan, nah, bak ikalon keudroe jih, atau jisifeuet lé gob, ya. Nah, ideh na ureueng keureuja. Carông that jih nyang masalah meuniaga jih. Nah, beuntuk jih lagèe nyoe kulét, meunoe tuboh, kan. Meunan jeuet cit. Nah, meunan. Teuh hana ikalon. Kadang le that-that tapakèk ureueng geutanyoe, kan. Nah, di gli na tayue meuniaga ka ban saboh nyan dum, hana mungken takalon. Nah, wa in syuritatin nafaqatuhu alaihi jaza. Dan jika disyaratkan akan nafakahnya atasnya, niscaya harus ia. Lé nyan meunyoe tasyarat nafakah ateueh po harta jeuet, ya, ya, meunan. Ka jeuet lôn meuniaga ata droeneuh. Laba bagi eunteuk. Tapi ilôn nyoe makan-makan ateueh droeneuh. Ya, ban. Kadang teuk ban tajok persen jih bagi 10. Nah, jih saboh bagi tanyoe sikureueng. Ma meunyoe pajoh-pajoh inan jih ka han sép, kan? Ya, meunan dimakan ka tanggong geutanyoe, kan? Ya, lagèe ureueng tayue mita sumbangan, kan? 20 persen. Dari puwoe péng 20 persen. Nah, di makan jih ditanggong lé ureueng yue, kan? Hai pajoh péng, péng keudeukah gob cit. Nah, tapi kon dipajoh ata persen nyang rhot keu jih. Ma han sép, nah. Nah, wa syurita fil amali kaunuhu tijaratun wa alla yadhiquhu. Dan disyaratkan pada bekerja keadaannya itu tijarah, meniaga, dan bahwa tidak sempit akannya, artinya beramal, alal amali, di ateueh ureuëng nyang bekerja. Ya, meunan nyan geusyarat lom beurusah dua laba, beuharta meuniaga cit. Ya, ban kon umpama jih, ya, bloe lampôh ikubah inan kan. Meunyoe bloe peubloe jeuet. Ibloe lé tanoh, ipeubloe lé, ibloe lé tanoh, ipeubloe lé kan. Ya, bèk ikubah lé ibloe kan. Ya, meunan, hana bloe peubloe. Hana ka peubloe lagèe nyoe mantong murah nyoe, nyoe tapeubloe jinoe rugoe. Pajan cit rugoe, peuliwan cit teuma. Tapreh ilèe dua uroe teuk keunong jalan tol, ka meuhai keudroe kan. Nyan meunan nyang kon ata teujarah kheun kan. Lagèe jak peulara udeueng keudroe, jak peulara muloh kan. Nyan hanjeuet, nyan meunan jih kon teujarah. Sabai nyan hana kira teujarah nyan han keunong jak keue meunan. Walaupun le that keudeh. Nyan ban jai that meuteumé udeueng kan. Ha, tabloe bijèh dit. Tapi watèe tacok ka jai that-that. Han zakeuet hana cit jih. Sabab meuubah dari keujadian. Tapeulheueh udeueng ubeuet, tacok rayeuk na. Nyan meunan. Geu ureueng meukat bu. Ureueng meukat bu hana keunong jizakeuet. Karena gobnyan geubloe breueh, geumeukat bu, kon geupeubloe breueh. Ka meuubah dari keujadian. Ha, meunan jih. Hai Na amanah bacut dari po modal. Nyan ka jeuet ka jalani laju, tapi bèk ka peuutang, ka peubuet ubé nyang ka sepakat. Tahu-tahu jih peuutang. Watèe teumpat nira ka meupeukheun, ka beureumasalah ngon utang. Nyan kiban? Nyan keuh meunyoe ka jiubah nyan ka han sah kan? Han sah ata ibloe bunoe meunyoe hana ipatéh amanah. Nah, tapi na cit ukeue teuk, peue jeuet, jeuet tatham bèk utang atawa han jeuet kan? Nah, nyang kana lé nyoe pat, wa alla yadhiquhu al-amalu alal amili. Dan bahwa bèk jipeuseumpit akannya, artinya bekerja di ateueh si amel. Fala yasihu ala syira'i burrin yutahinuhu wa yukhabizuhu. Maka tidak sah di ateueh membeli, ya, burrin, kacang yang telah digiling akannya kacang, dan membuat ruti akannya. Ya, ikheun lé ureueng jok, nyoe ka bloe kacang mantong, ka. Kacang nyang ka lheueh giling, atawa kacang nyang ka lheueh peugöt keu ruti. Jadi, óh watèe jak mita barang nyan hana. Adak na langka that-that, ha, bah, nyan han sah. Han sah juga syarat meunan, kan. Ka geutanyoe lhèe goe minggu han teumeung sigoe barang. Ha, meunan, kan. Au ghazlin yansijuhu, atau beunang yang telah disujoe akannya beunang. Beunang nyang ka ireuek-reuek, kan. Nyoe bèk ka bloe laén, melainkan beunang nyang ka ireuek. Nyan hana teumé cit, kan. Ha, meunan jih. Wa yabi'uhu, dan menjualnya. Ha, lé nyan bèk tapeuseumpit lom bak bloe peubloe. Ha, barang cit óh watèe seumpit ibloe, ipeubloe pih seumpit. Bak tabloe barang nyan payah meuteumé. Óh tapeubloe pih hana meusoe meubloe pih, kan. Nyan lagèe nyan han sah cit. Nyoe tasyarat meunan han sah. Li'anna tuhna wa ma ma'ahu a'malul la tusamma tijarah. Karena bah sunggoh giling kacang dan barang sertanya itu pekerjaan yang tidak dinamakan akan meniaga. Bal hiya a'malu mazbutatun, akan tetapi dianya itu pekerjaan yang dibentukkan, yasta'jiru 'alaiha, yang jimeniaga atasnya. Ha, nyan hana kira meniaga nyan kan. Karena nyan buet terbentuk, buet pasti, ya, nyang dibloe buet nyan dipeubloe lom, takhusus. Ha, wala yahtaju ilal qiradi 'alaiha. Ha, keu kana dikeuroi, bang. Dan tidak berhajat kepada dua laba atasnya. Al mustamili ala jihalatil iwadaini lil hajatin. yang melengkapi di ateueh jihad, jahalah, dua iwad bagi hajat. Nyan hana geupeunan meuniaga nyan kan. Meunyoe tayue bloe tanyoe kacang nyang ka lheueh itôb, ya, atau breueh nyang ka itôb keu teupông. Hana kira meuniaga, ata ka takhusus tanyoe kan. Nah, wala ala syira'i mata'un muayyanun ka qaulihi. Dan bèk syaratkan lom di ateueh bloe mata benda nyang tertentu. Ka qaulihi, seperti kheun nyan seurang, "Wala tasytari illa hazihi sul'ah." Dan jangan engkau beli kecuali ini sul'ah, ini benda. Nyoe bèk kabloe peue laén, melainkan cit barang nyoe sagai kabloe, barang lagèe nyoe kan. Nah, miseue peue ata yue bloe jih kan. Nah, tipu. U mantong-mantong kabloe kan. Nyan hana kheun meuniaga. Hai bak tanyoe meuniaga, tapi hana geukira kareuna jih lagèe wakilah, u mantong kabloe. Nah, jih bèk tayue tanyoe. Ha, bèk tayue tanyoe barang pulan, barang pulan nyan bèk meurusan tanyoe. Tanyoe tajok péng mantong, ha, bantu meudua laba, weuek laba. Ipeubuet peue nyang ipeubuet jih. Ha, meunan ateueh nama bloe-bloe. Wala ala syira'i nau'in nadiri. Dan tidak boleh disyaratkan lom di ateueh membeli bahagian yang nadir, yang kureueng na, kan? Ya, meunan. Jareueng that na tanyan jih. Ya, nyan han jeuet cit. Ya, yu'azzu, yang lagi yang tinggi. Wa wujudihi, dan wujudnya. Ya, ka qaulihi, "Wala tasytari illal khailil balki." Seperti kheun nyan si Malik, "Jangan engkau beli kecuali keuleudée Balki." Nyan keuh. Nyoe bèk kabloe peue laén. Keuleudée nanggroe Balki dih, kan? Nyan hana. Payah ijak keudeh. Oh, tapeubloe keunoe pih hana lagot, kan? Nyan meunan. Lagèe tayue dagang, nyan kan? Guda, kan? Takengon. Nah, tajak takengon tabloe guda, tapuwoe keunoe hai bloe gob. Nah, meunan tapeubloe ideh pih, ideh pih guda dum. Ya, nyan meunan han jeuet. Nah, wala ala muamalati syakhsin muayyanin ka qaulihi, "Wala tabi'a illa li Zaidin." Dan tidak boleh disyaratkan lom di ateueh bekerja seseorang yang tertentu. Seperti kheun nyan seorang, kheun nyan si Malik, "Jangan engkau jual kecuali bagi sidin." Ya, kheun nyan teuka bloe eunteuk barang kapeue, nyoe bèk kapeubloe laén. Khusos keu sidin kapeubloe. Ya, meunan papa nyang na barang keu jih kamé. Nyan han jeuet cit. Ya, tapi meunyoe hana syarat jeuet. Nah, bèk syarat jih, tapeubloe tanyoe kan. Keu jih mandum-mandum tajok barang. Jeuet, ya, nyang bèk syarat, kareuna meukarat geutanyoe eunteuk. Ya, nah. Nyang bacut tu, Bi. Muka mana, Bi? Bak meuruboh kan dilarang. Jadi, tanyoe ka na padum-padum goe tapeuleupah, ka leupah. Jadi, tayue dagang tu, bak meuruboh nyan deungon catatan meunoe meupeungeuet bacut. Cok meutodam, atau, bak meuruboh yub, peuduek neubatée ateueh. Kareuna meunyoe tanyoe hana teunyantong tu berhadapan ngon aparat, nyan kiban. Kan, jih ata nyang ka itam lé pemerintah, na nyang han sah peubloe jih. Ya, bah, na nyang sah, na nyang han sah. Ya, karena itu barang-barang nyang jeuet keuntungan rugoe nanggroe, kan. Nyang han sah peubloe. Ya, nyan peraturan nanggroe meunan jih, kan. Ya, bah, sabab meunyoe kon geupeugah peraturan nanggroe, ka jeuet ipeugét péng rata nanggroe kan. Ya, tanyoe Indonesia peugét péng ju buleue, peugét péng lé presiden. Ibagi di geutanyoe. Tapi ngop nanggroe kan péng. Ya, meunan. Jadi meuhana teuk peureulée sapeue tanyoe lé. Meukat han tatem, poh han tatem, peue tatem péng ka ibagi-bagi lé presiden. Jadi nyan meunan cit. Jadi aturan negara na nyang han jeuet peubuet cit. Ha, meunan jih, ya. Kecuali bulaén jeuet, teupeue, teu gulée, na tapula gulée. Han lagot hinoe. Tamé u luwa pih han jeuet. Nyan jeuet tamé atra cucu kan. Nyan meunan sabab nyan atra pribadi, kon atra nanggroe. Kon teukadang pih di neugara atra kayèe gampông pih han jeuet. Kan bunoe, bunoe keu masalah jih kan bak meuruboh kan. Kan atra gampông. Atra gampông jeuet kan. Nyan bah. Miseue bak jabon jih tapulang nah. Nyan bah. Óh watèe tapeutreun, ka ilakèe surat. Nyan jeuet tapeutreun rot-rot uteuen kan. Nyan meunan jih. Sabab nyan atra droe teuh. Nah, meunyoe bak meuruboh atra nanggroe. Sabab teuh abéh taekspor tanyoe u luwa nanggroe. Watèe nyoe peugöt rumoh gob ka hana kuasa lé neugara tanyoe. Nah, meunan. Nah, lé nyan beudum ék meuhai geutanyoe peubloe, han meuhai cit. Kan? Nah, meunan jih. Tanyoe taboh-boh. Meuteue takoh kayèe lam uteuen. Kayèe ubé tamèh meuseujid raya. Nyan paleng tacok tanyoe saboh greh, dua boh greh. Ha, lé nyan lheueh taplah, tuboh dum hinan, koh lé laén, plah lé koh lé laén. Tapi meunyoe ipeubloe lé peumeurintah, nyan trok bak cabeueng abéh, abéh icok igob. Nyan meunan tuboh buet tanyoe. Ban tuboh mubazir kan? Mubazir ka dosa cit. Nyan meunan jih. Ha, nyan wala tasytaru illa minhu. Dua peue ilarang. Jangan engkau jual kecuali bagi sidin dan jangan engkau beli kecuali daripadanya. Nyang meudua han sah. Nyoe óh watèe kabloe eunteuk, bèk kabloe pat laén barang, kecuali bak sidin, nyan han sah. Atawa bèk kapeubloe kecuali keu jih, meudua han sah. Wala in aqada bimuddatin kasanatin. Sawa'un asqata am mana'ahu tasarrufa am bai'a ba'daha am syira. Dan tidak boleh lom, tidak sah lom jika jiboh watèe deungon watèe seperti sithon. Ya, keu nyan han jeuet cit. Nyoe sithon jeuet kabloe. Leubèh bak nyan bèk. Bersamaan diam ia adakala meunegah ia akan tasarruf, adakala menjual sesudahnya, adakala membeli. Li'annal mata'a wal muddatal mu'ayyanaini qad la yarbahu fihima. Ya, karena bahwa sungguh mata benda, barang nyang tabloe, dan muddah yang tertakyin keduanya, terkadang-kadang tidak ada keuntungan pada keduanya. Ya, meunan takheun sithon. Nyoe sithon paih nyoe. Ya, kadang trok sithon, barang nyan hana yum, payah takeubah lé siat teuk. Nah, inan maka han jeuet. Ha, lagi jok lé aju, ya, bah hana peugah batas. Walaupun 3 minggu, nyang lheueh tajok péng. Nyoe pat péng 10 juta, nyang meuniaga aju. Hana peugah 3 minggu. Óh watèe jiwoe jak peutupat keu nira, boh na laba hana laba, takheun teuk, nyoe ka sép kheun, nyoe modal ka kucabut. Nyan hana peue dak 3 minggu. Tapi meunyoe taboh watèe, adak meu-10 thon pih han jeuet. Ya, meunan kan? Han jeuet boh watèe. Lagèe jual beuli cit. Nyoe kupeubloe tanoh keu droeneuh, nyan ban 10 ranté deungon yum 10 juta. Nah, watèe jih sithon tempo nyan kupeubloe lom keu lôn. Ka lôn teurimong, nyan han sah, ya. Tapi meunyoe hana tasyarat meunan, walaupun singoh kajak peubloe lom geutanyoe, hana peue-peue jih. Ya, meunan kan? Kheun han jeuet syarat. Lagèe nikah meunan cit. Meunikah boh watèe, kon sithon 2 thon boh watèe. Ya, lôn peunikah si fulan atau fulan keu droeneuh deungon jeulamèe 10 manyam deungon masa jih 1000 thon. Man 1000 thon pane udép. Tapi kareuna ka boh batas 1000 thon teutap han jeuet cit. Tapi nyata meunikah hana boh watèe, adak lheueh meunikah taleuek aju pisah. Ha, lheueh meunikah ka sah. Nyan ka tataleuek aju, ka sah taleuek, meudua sah. Jadi bak boh watèe sagai han jeuet. Bak teuboh watèe. Nah, jadi nyang geukheun nikah mutaah, nyang geuseubut waktu dalam akad nikah. Nah, ban kon ureueng peuzina buta, kon, kan? Nah, seubut watèe lam akad nikah. Tapi seubut watèe luwa akad nikah hana peue. Ha, yue gohlom meunikah. Ha, bunoe jih, ya. Ha, lagée ureuëng meujanji utang péng lah. Ha, neubi keu mutang péng 1 juta. Jeuet ikheun, tapi ilôn lah. Ka biasa meunyoe 1 juta, bayeue 1 juta 200 kiban. Ka tueng, ka kutueng cit bah na pat mita laén. Nyan janji geukheun, ya. Nyan jak lé saboh saho, nyan teugisa keulayi. Neubi lé mutang péng 1 juta. Nyan bék lé meuceukat keu 1 juta 200, ya. Nyan teubayeue teuh pakiban. Ibayeue pih jeuet, hana pih jeuet, ya. Hana ibayeue leubeh. Meunyoe pih ibayeue leubeh, dikira seudeukah. Oh, hana ibayeue leubeh, ka hana jih, tadi hana wajéb bayeue leubeh, kan? Bayeue 1 juta, ya, meunan jih, kan? Jadi, nyang jeuet keu riba, nyoe lôn peutang péng keu droen 1 juta, bayeue 1 juta 200. Ka lôn teurimong keu nyan, nyan. Nyan beuhana bayeue 1 juta 200 riba cit. Teubayeue hai bayeue. Tapi nyang dosa ka na bandua. Karena dosa bunoe bak akad riba. Nah, meunan jih kan? Tahu na? Cuma cara lagi rumah Allah na teupeu rumah ni. Geuteupeue. Gohlom hana tapeugah pih geuteupeue. Tapi meunoe jih, hana sie nyan. Janji di luwa akad hana sie, nah. Ha, hana geukira nyan. Lagée tanyoe meujanji, tina buta bunoe, kan? Ha, tayue meukawen gob ngon mantan peurumoh tanyoe. Tabi péng-péng eungkoh meukawen, kan? Tapi nyoe, lhée malam mantong nyan ka taleuek laju. Ka jeuet dikheun. Ya, meunikah kon watée kheun nyan. Meunikah singoh-singoh keudeh kan. Ya, bak nyan hana geukira mutaah. Nah, boh italeuek, boh han italeuek, kan. Italeuek pih jeuet, hana pih jeuet. Janji bunoe hana sie lé. Ya, janji luwa akad. Nah, bak hana geukira nyan, kan. Nah, barangkapeue meunan lagi. Nah, lagée tanyoe nyang biasa kan. Nyang biasa tanyoe jeulamé aneuëk teuh dua manyam teungoh, kan? Ha, karena linto gasien that. Dua manyam teungoh tacok. Óh watée uroe akad nikah, tapeugah bak kawakée 15 manyam, bék malée teuh kan? 15 manyam kapeugah eunteuk, bék malée keu ngon gob. Ha, bah, jadi ka keuh geupeunikah aju nyang 15 manyam. Ka payah tabayeue 15 manyam tanyoe. Sabab ka seubot 15 manyam dalam akad nikah. Keupeue janji teuma dua manyam teungoh bunoe. Ya, meunan jih kan. Teuma geuseubot tunai, tanyong padum jeulamé kah nyan, tanyong kawakée, 15 manyam nangko, ka glah ka ikheun. Adak ka glah payah bayeue cit 15 manyam. Sabab nyang sulet bak ka glah bunoe kan. Ha, hana bayeue. Nyang seubot lam akad 15. Nyang keujeuet bék barangkaho eunteuk, kan? Bék barangkaho eunteuk janji jeulamé, dua manyam teungoh. Ka tajok aju. Bak malée jih di sinong nyan peugah 15. Geupeugah 15 kawakée geupeunikah, ka payah jok lom tanyoe. Ha, watée karu singoh kan? Watée karu singoh, ka payah jok lom 12 manyam teungoh teuk. Ha, meunan kan? Wa qad la yajiduhu, dan kadang-kadang tidak memperdapat akannya keuntungan. Meunyoe taboh watée, kadang-kadang hana untông, ka habéh watée, nyang keujeuet habéh watée. Wa syakhsul muayyanu qad la yata'atta min jihatihi ribhu fi bai'i aw syira'i. Dan menentukan seseorang yang tertentu terkadang-kadang tidak datang daripada jihatnya laba pada membeli atau menjual. Artinya, meunyoe tapeuteuntée ureuëng, ideh ka bloe, keudeh ka peubloe, hanjeuet ho laén. Kadang-kadang bak jih han teumeung laba watée tabloe, meuhai barang. Meunan cit bak yue peubloe lé jih, keudeh ka peubloe. Kadang-kadang bak jih murah ibloe. Jadi meususah teuh ureuëng meukeureuja. Nyang keujeuet nyan, bak bloe hanjeuet tasyarat, bak peubloe hanjeuet syarat, watée, batas meuniaga hanjeuet syarat. Nah, nyan ilée nyang kana kan. Nah, wallahu a'lam bishawab. Cuma na nyang ka likot di watée geuyue peubloe barang kuda kheun, ka geutunyok bak sidroe ureuëng, jeuet kah? Jeuet wakil ka meuniaga. Na tinggai. Wakil jeuet. Nyan, meuseu ban Neukheun droeneuh nyoe kapeubloe leumo lôn siat keu si pulan jih. Nyan ibloe jih bèk kapeubloe, nyan wakil. Ha, lagu bèk hana cok puwoe lom leumo. Ha, wakil ngon meuniaga laén. Meunyoe meuniaga na hak kebebasan ureueng keureuja. Meunyoe wakil hana. Ha, meunan.